Stand nangpithu nanglang pute, ponji stand nangpi nanglang ke nangtum pa. Sorkari gaonbura rong asar lapen rong arat atum aphan thangnat kachingki kachethan avepin pen Longbirik Ingti chiri suri pho sose alongle kachiraidetji kabor-i. Lakha 20 Singhason constituency keparlo Inglongpho Thedong Longbirik athoi along Singhason arat aphan thangnat kepachini lapen kachingki kachethan pon avepin pen sai katiki amen pen chiri suri pho sose alongle kachiraidetji aphan kabor-i. Laso apor ahut Singhason arat atum aning kepung chepaklangsi prapjin pen ladak pen cheterek nangji pusi Singhason arat atum kehang padopon. Bangso alongle kachirai bangpho amen lake Karbi Anglong Autonomous Council along FO Longbirik Ingti pusi Singhason arat atum pen thanpon. Thedong Longbirik athoi lake Longnit ahichi pen kehelo kilometer 40 sose doji. Bangso alam ke ahok alamthe kachiniji aphan pura Arui niphai kethom arni Singhason along cheroktok arat lapen thekmuchot atum pen pherangke abitung atum aphan cheponsi adim aklong an pali damlo. Lapen hadak adim aklong an kethek damlong ke sai katiki along ason ason ahan ke-e lapen prekjam prekjam kethir klong biri along ke-e karche ason amung thekponlong. Halapu GB lapen SGB atum pen pherangke athengno nangkepachinidun ateng ke labangso Thedong Longbirik athoi along inut KAAC along FO Longbirik Ingti Kathar lake nelitum ladak Singhason arat amonit kali, lasi Karbi pusitame nelitum aphan thangnat nangkepachinidun ave. Lapen nangkachingki kachethan pon avepin pen ke neli Singhason arat atum pen ke longle pekpon thekthe pusi Singhason arat atum pen cheparai pon. Lapen alanglitum aphan kedamtang arni sitame kepacheterekji aphan apor pilo, bonta apor kepi pen ateng alanglitum cheterekredetlo. Lasi puthot nelitum alanglitum aphan kachepaterekji aphan nithom apor an pipon. Jongsi nelitum apor kepi pen ateng pen cheterekre pulote sodak pen ketharliji asai sitame deng nangkokpo puta nangthandun. News report, Time News Diphu. Det nangpi pusitame pini arni vanglo. Ako jongsi nangtum stand nanglang. Halang. Nithom vet. Stand nangpithu nanglang pute, ponji stand nangpi nanglang ke nangtum pa. Nelitum ta isi ke bang akhai kali mani kone tum ta isi lam chipudam nang nelitum bang akhai kali pu ajoinesi, emethang amonit pu ajoinesi, nelitum la-an arni la-an adin nelitum ke la-an arni la-an adin mane nanglitum abirta nangli ke pini penasi ni throksi belang. Ni throksi kali neli ke, 4 December achiklo pen. Aphrang ke bang nang non pini arni ke batai kethom lo neli nang. Nangli batai kethom atame nelitum ke Thedong parai klemri ponvet mati ko. Thedong parai ke klemri pulo. Ladak alam han mang nangli ke klem longle pupi mati ko laso ta. Kali ma sitame non abang ke. Chipur nangnelo pu alam abang lo, non abang ke nelitum aphan apor nangpi nangpo nelitum ta dam. Nangli halaso lapu pupi mati ko, Thedong parai nelitum area de klemri. Lapu abang nangtum an klem mo pu nangli ningje ma ningje ye. Neli muna nangthanlo. Lasi lahai alam nanglitum isi chepathi nangnelo. Nanglitum ta kabhur dolo, nelitum ta kabhur dolo. Kebhur oi, kebhur alam ningjeri. Kali nangliphan abang. Cholo dei, nan nat ta dolo pulo mati. Non jokpo nanglitum aphan ta pulo. Alanglitum along ta damlo nelitum. Akesar si gaonbura mati ko. Akesar along chingki dam mati thanlo, alangtum si ladak kosonsi kedo nangji ma, kosonsi keklem nangji ma, kosonsi kethek nangji ma. Alangtum pensi nelitum aphan nang just lo mati ko. Ladak ke isi alam abang ke Kuki arong nangtum chepangthir nangji. Agaonbura atum vangsi nangpangthirlo mati ko, Kuki nangpanlo mati ko. Ta nangli pu ke laso adim along ke, klem nangnelo pu ke, pu Longkiram along ke, pu nangli pu ke. 1985 aningkan ke lake Kuki atum si do. Acha, halahai alam abang lasi chokchoklo pu alam lo lasi, ilitum lahai non pini along abang ke pini re nangnelo pu alam lo. Lasi pirthe alam si pu nangnelo pu alam. Non abang ke mentu si kedamji ma lale pu kare nang mati ko. Kechok, kechokche lake alam nangtum ta do, netum ta do. Lasi kechok chokche alam alam nangnelo. Apor kalilo, halahai chingvai lang pulo, halahai klem klem nangko si kadokave arat mate kadokave agaonbura aphan nangtum netum ta kabhur dokoklo pulo, lasi choklo. Netum ta apor nanghangpo, netum ta apor nangpinlo, lang velo. Acha, nangli. Nang tani korte, acha, nang tani korte, nangli. Acha, choklo, nangli tha, hala. Neli nangtum mane aphan gaonbura nangli nangkok mati di. Pudetlo, sitame. Neli puji Longkiram Teron arong gaonbura pen lapen ke Rongpi Ronghang arong gaonbura. April 24 arni ta nelitum dak vanglo. Vang pen alanglitum aphan pulo je, 27 arni vangji pusi pulo. Lasi 27 arni vangji. Mane 24 arni vangpo, 27 arni pen abangke nelitum vangji sitame nanglitum abangke nithom update nangpilo, nanglitum hormu hortar tame dak pen cheponot klemdet rinoi, permanent hormu ke klemdet rinoi pusi pukanglo sitame alanglitum mane 27 arni ta damdedetlo. Lasi pini abangke nelitum vang nangkoklo pi apotlo, tar mane alanglitum aphan update kipi ateng pen klemkledet. Lapen update kipi ateng pen alanglitum damdedet ajoinesi pini nelitum vang nangkoklo lapen ke Singhason arat, mate rat, Dak thurpak pen pini mane hem rit tame isi hini phalang nokanglo. Lake rat aning kipung, mate rat aning kipung, mate Singhason arat atum aning kipung ajoine abangsi labangso akam klemdetlo. Lasi alanglitum abangke labangso klemdetpo abangke nelitum aphan nangpu-un-elo. Athe nelitum 24 April arni nelitum pukang-elo. Pukangdet ajoine alanglitum klem damdedet. Dak pen hormu hortar chuthaithedet ajoine si rat aning kipung pen klemdetlo. Lasi pini ta nelitum pukanglo je adet non nini ba nithom, nithom ba niphli ba nipho adet nangpilo, lasi laso ateng pen damnoi pulo, alanglitum abang pulo un-e. Nelitum ke laso me chiklo abangke, nenghong tha me chiklo ke nelitum dampo pusi alanglitum pulo. Sitame labang ta nelitum bisas se. Lapen nelitum ahok pu alam nelitum mane tinte damji ne damde ne. Athe ladak permanent hormu ke-e do. Athe dak Buguri ahormu ke-e ta do. Buguri ta do. Lapen ke ladak hem permanent hormu kekim ta do. Lapen thengpi ta alanglitum dak plaklaplo, dak hem charning jo. Nanglitum ta theklonglo, photo tame uthai tame hem charning dak kekimji an ta dolo. Lapen jitu niki hanso tame alanglitum gudam chebonailo, hanso tame alanglitum dak mane nambomlo daksi, laso dak lom Langbrik ahavar, rong throksi ahavar, mane rong throksi arong arat abangphu abangphi atum along hanso nambomlo, daksi mane kheti klempo. Alanglitum klemlo, klempo je chiri 50 hectare. Chiri krephli. Chiri phlikep pulo. Sitame chiri phlikep pen non itum theklonglo, chiri suri pho dak pen ho, nelitum non thek survey laplo. Ho. Yarphir, lo rat, rot aphir pusi pulo. Hadak ke aphrang e phrilu pusi pulo. Haladak anta kepan nelitum theklonglo. Lasi dak pen Gangjang pen ho phrilu an. Phriching lo. Phriching lo. Dak phriching lo, phrilu lo. Phriching anampi puta pu, phrilu anampi puta pu. Ho dak an alanglitum kepan theklonglo. Lasi labangso alam abangke nelitum ke chedonde. Lasi nelitum, nanglitum media person pen hoi nelitum aphan labangso alam nangkarjupon, nelitum klardak pen nangthanlo labangso alam apot abangke nangtum social media along share noi pusi nelitum nanglitum aphan chiningrilo. Lasi non abangke nanglitum ta evident theklonglo je ladak ke dui tala mane hem charning si kimpo. Lalo pulo tangte alanglitum dak ke permanent si kimpo. Lapen ke alanglitum pulo je ladak ke thengpi thengphrang ta phalang none, je dak ke Gangjang lapen Kuki area pusi alanglitum ningjelo. Sitame thengpi thengphrang phalang none pu ophit pusitame jo nanglitum ta theklonglo, photo ta click tame lahenlo, thengpi ta dak masi plaklo, laso thengpi pensi alanglitum dak kam klem-ipo. Lasi ita pusitame longle inghan kepharangtang apot ta nangpaklo-etlo alanglitum. Lasi dak klempo lapen si dak ke permanent aphansi alanglitum klemlo. Klemji aphan ninghanglo. Lapen ke alangli jongsi Jiwon Ronghang pu abangphu jongsi alangli methang jongjong ladak labangso ke je Kuki atum aphrang kedotang adim. Kuki atum kedotang adim si neli ke non kheti choklem pu asonte labang ke belek alam lo. Sitame alangli abangke amethang jongjong pen le labangso Kuki area aphrang kedotang adim along kheti choklem la kali. Alangliphan komane hala council along keklem, pho keklem pu abangphu Ingti sangho pu. Robinson Ingti pu ne pine Longbir, Longbir. Longbir Ingti. Sorry, mane Longbir Ingti pu. Alangli si, alangliphan kepinkhat. Mane la Jiwon Ronghang abangke ladak muhuri chodunlo, lapen ke alongle ta alangli si, mane ladak rong asar, rup asar pen chingki kepin, rong arat pen chingki kepin si, alangli abangke labangso alongle ke chojordetlo pusi nelitum hondelo alangliphan. Hondelo adim abangke lalo je alangli hala abangphu aphan, Longbir Ingti abangphu aphan chehang hepin pensi alangli si daksi mane nelitum aphan nangkachedan. Mane Singhason arat atum aphan ke neke ajat ta matha nangnelo lapen ajat ta phere nangnelo lapen ke ne dolo langplot pen. Lapen ke ladak labangso constituency along ke Karbi Anglong Autonomous Council along MP akehai Amarsing Tisso constituency lo pu abangke alangli chinine arkon. Alangliphan lang, nelitum aphan ke belek alam lo. Alangliphan langplot pensi lason akam klemlo mati. Lasi nelitum Singhason arat abangke kroikre. Lapen ke nelitum kroikre pi apotlo athe ove chupur aphan kali labangso alongle ke. Aphrang ke ladak mane Hanso pu ta pu, Kuki alanglitum si dolo, sitame alanglitum aphan plungpun pen aphi. Dak ke rat alongle si mandetlo mati. Komane chiri isi, komane chiri hini, komane phare isi, ba komane phare, mane chiri thom choklemji ninghang pule choklem longlo. Sitame aphari aphari ke dak ke pi-un-elo mati. Jongjung jongjung lapen ke dak Singhason arat jongsi klem aninghang pulo tangte labang paklem na. Sitame alangli ke amethang jongjung lake klem kali mati. Bangphan nirbhor. Di, Okhomia pen pulo bangphan nirbhor. Bangphan akha pensi klem lapen ke alangli abangke nelitum kejong dam abangke alangli abangke chojordetlo. Chojordet ajoine si alangli la-an alam tame chepangtang nangkoklo. Athe alangli tangka longloklo. Jibon Ronghang komat iklo? Ladak Singhason alongsi dolo Longkiram Ronghang arong arat. Longkiram Teron. Longkiram Teron arong arat lo ke. Amekar. Amekar lo. Mota pulo Longkiram Teron arong amek, mane arong asar asopo pulo je nelitum aphan nangchingki ke. Lapen neliphan nangchingki kelo, chingki kelo. Nelipo aphan nangchingki aphan nelitum thek-un longle. Lapen ke non neli ar-e along dolo lake alangli Sarthe Rongpi arong asar lo. Asar bura hai ke chevoijilo alangli Kensing Rongpi alangli agambura lo. Lapen ke mo jitu niki Sarthe Rongpi, Sarthe Rongpi asopo Rensing Rongpi pu alangli tame pulo nelitum aphan nangchingki ke. Neliphan nangchingki kelo, chingki kelo, nelipo aphan nangchingki anta nelitum thek-un longle pu alamsi pulo. Nanglitum anta theklonglo ke di. Lasi alangli pulo je kadokave aphan nang chingki laplo pu alamsi pulo mati. Chingki laplo mane chingki ke. Sitame alangli abangke hala bangso, halaso abangphu amonit aphan kachiki dokok ajoine si chingki laplo pu ene ke chepangtang chot. Lapen lam kaningje chot. Chingki ke. Chingki ke ajoine si pini arni nelitum dak Singhason arat atum labangso ahavar along vang nangkoklo. Lasi non nelitum ke Longnit pen lake vang boli. Longnit ta Singhason lo mati. All Singhason ke capital ke rajdhani pusi pulo di, capital puta pulo, lapen ahempi ke Longnit henlo. Hadak pen nelitum pi apotsi ladak labangso alongle aputhak vang nangkok. Lake vang nangkok adim ke lalo dak ke rat alongle lo non ke. Lasi dak ke jongjung, jongjung jongsi dokholji ba klemji ninghang pute klem mo sitame bangphan akha pen klemri. Labangso ilitum angbong hedi, mane ale kacho-en pen hedi labangso akam keklem atum dokok ti. Laso ajoine masi nelitum ta koson kopi pen ma pu ajoine nelitum vang nangkok. Pini pen batai hini vanglo nelitum. Halaso aphrang nelitum vanglo damoi pulo, dak klemri noi pulo, nithom, niphli apor pulo, halaso ta klemkledetlo. Damdedetlo. Taithom.